Karna setrum nèka laèn, setrumma lakè' bi' binè' nèka ta' padâ, ta' ngghi? Mon rèng lakè' nèka jhâ' sakèng bhârâng nèka padâ bi' lampu è tanèyan. Lampu nèka ta' osa colo'aghi, ta' osa copaghi, ghântaghi sèng ka kabellâ bângkang bhâi odi'. Lampu. Sampèyan mon nè'-kènè' jhâ' ghellâ' rajâ dengan ta' tao. Arè untuk wa-towana tok rèya. Èngghi, mangkana è Bhângkalan, daerah Sampang ghun bârâ' lao', bân sèttong pondhuk, kèyaè, masènga' ka santrèna. Cong, sènga', Na'. Kakè mon abinè sènga' jhâ' nyarè rèng binè' raddhin mowana. Dina makè ta' patè raddhin, sè pentèng atèna beccè' kabin, Cong. Mator, Kèyaè. Apa, Cong? Mon karo jhubâ' atèna, mon karo jhubâ' akhlakka, pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi aobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana, yâ bâ' bân napa, yâ? Teppa' ka santrè pappa'an tekaè ongghu. Kèng malarat, jhâ' tor kadhâng sè lakè' adulin sè binè' dhu tèmor. Èdulin polè, pas napang, nyang sè lakè' mon napang, pas bâdâ marè. Sampèyan adâ' bâdâ napang, tao abinè bârâmma, bhâi lambâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, alladzi ahallan nikaha wa harramas sifah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibinal Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahlit tuqa wal wafa. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ila Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a. Wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah, shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla. Para masyayikh, para ghuru, para alim, para ulama sè sami-sami hadir pada kesempatan siang menjelang sore mangkèn. Secara khusus, ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Baidawi, sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'dhimi. Ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Ghaffar, jhughân sanget abdhina ta'ati, sanget abdhina ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Fauzan, jhughân sanget abdhina amolja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Haji Bahrul Rasyid, jhughân sanget abdhina ta'ati. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdussalam, ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Qadir, ajunan sè molja Kiai Haji Damsuri, ajunan sè molja Kiai Haji Sabitin, ajunan sè molja Kiai Haji Zuhri, tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Haji Suhud Abdullah. Bân dâ' sadhâjâ para masyayikh bân para ghuru sè rabu, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu karna bhâdhân kaulâ ta' onèng asmaèpon. Tapè dâ' sadhâjâ sè hadir, tanpa terkecuali bhâdhân kaulâ ta'dhimi, bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Allahu ya'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Para seppo, pènè' seppo, secara khusus pemangku desa setempat, kepala desa Bira Tengnga beserta perabot-perabot desaèpon. Dan juga teristimewa sahibud dakwah, sahibul manzil, sahibul farah was surur, Bapak Suratman sekeluarga. Sè ka'dimma kasempatan sèyang mangkèn maseppo pottraèpon antara Al Ustadz Samsuri sareng rajhi tercintaèpon Ustadzah Anis Mutmainnah. Samoghâ'â mantan sè kaduwâ sareng Allah èpadhâddhiyâ jhudhuwân sè barokah. Langgheng dhâri dhunnya kantos akhèrattèpon Allah. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, Bapak Ibu, Dan kaulâ sareng ajunan kesempatan mangkèn bisa hadir ikut memberikan doa barokah. Samoghâ'â barokana bânnè karo abâliyâ dâ' kamantan sè kaduwâ, bânnèya karo abâli dâ' keluarga besar Bapak Suratman, tapè abâli dâ' ka dân kaulâ ajunan sè rabu, sehingga sadhâjâ sè hadir sareng Allah èpadhâddhi orèng saè dâri dhunnya kantos akhèrat, kalabân barokana majelis èlmo mangkèn aghi-lèngghi along-polong bân para ghuru, para alim, para ulama. Shalawat bân salam moghâ tèbâ terlimpah ruahkan kepada junjungan Baginda Nabi Agung, Nabi Besar, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma Kanjeng Nabi adalah contoh panotan utama dan yang paling utama. Bagaimana cara membina sebuah mahligai rumah tangga menuju kehidupan yang sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Bapak Ibu hadirin, mantan nèka èma'-ka'emma'a pastè urusanna urusan senneng, urusan bhunga, ta' ènggi? Bahkan satu-satunya undangan yang wajib dihadiri itu mantan kalau kajian fuqaha. Anapa? Entar ka mantan nèka padâ senneng. Sè hadir senneng polana èparèngè dhâ'ârân, sè èhadiri senneng polana akalowar. Lo' padâ bi' rèng kapatèyan, tahlil makè senneng bherri' dhâ'ârân, sè èhadiri kassa' lo' senneng karna kasèdhâ'ân. Tapè mantan nèka padâ senneng. Kèng mon è compo' ghulâ bâdâ, towan romana senneng, sè hadir ta' senneng. Jhâ' rèng andi' otang bubuwân cè' bânnya' ènggi. La napana polè mantan sè kaduwâ, sè anyama Al Ustadz Samsuri sareng Ustadzah Anis Mutmainnah. Nèka salala kalakowan senneng ibâdâ dâ' ajunan Ghustè. Mantan nèka ghâng negghu' tanangnga saos. Ustadz Samsuri negghu' tanangnga Ustadzah Anis. Kalau kita lihat kajian Adabul Mar'ah, tasaqatat dzunubuhuma min baini asabi'ihima. Ghân tanangnga mantan lakè' negghu' ka tanangnga mantan binè', dusana aghâgghârân, salama dusa nèka bânnè dusa ka tatangghâ bân bânnè dusa rajâ. Allahumma. Mon sampè' Ustadzah Anis nyèyom kaadâ' ka Ustadz Samsuri, la nèka sè rajâ'ân polè, padâ bâ' nyèyom Hajar Aswad. Mon nyèyom aslina nangghing 25 juta. Berhubung bâdâ sè gratis, la nawaitu nyèyom Hajar Aswad bhâi. Ta' osa mantan anyar, makè bâmbâ sè bâdâ è Bang-Labâng Tèmor, padâ dhâggi' molèna pangajiân, sarè palakè' ka kandhâng bi' sampèyan. La pas cèyom thot-sorothot, nawaitu nyèyom Hajar Aswad. Apana polè palakè' lakar la semmo celleng asli, cè' aswad jâ. Napana polè mantan binè' nèka pas ghellem mènta kaadâ' ka sè lakè', la nèka. Ènggi? Yâ, sè lakè' pamanasan kaadâ' ka sè binè', "Lè', Anis, apa Ka' Samsuri, entar tasè' dâjâ, Lè', mancèng jhuko'." Terros, ollè kalemmar ètatta'a. "Apa jâ, Ka'?" "Mon Lè' Anis lakar nèser ka engko' è lem kamar kèdhi' bâdâ sè èpènta'a." Nyambi jhâ' rèngan sè binè' padâ santrè kèya pènter, entar konang, Ka', lèbât ghegger èko. Arè Salasa ghi' ri'-bâri', nang-tennang, Ka', jhâ' ghâr-aghâr. Mon dâpa' ka lem kamar èbâghi sampèyan kabbhi la bi'-abi' èko. Tapi kalau ada perempuan sampè' bângal mènta kaadâ' ka sè lakè', la nèka dhâbuna ulama, nèka padâ ghânjhârânna bân aziarah ka Mekkah Madinah. Bânnè karo nyèyom Hajar Aswad, padâ ziarah ka Mekkah Madinah. Kèng malarat, jhâ' tor kadhâng sè lakè' adulid sè binè' dhep tèmor. Èdulid polè pas napang, ca'na sè lakè' mon napang pas bâdâ emma' rèya. Sampèyan adâ' padâ napang tao abinè bârâkah bhâi lambâ'. Sapora, ghulâ bânnè akandhâ rusu ghi. Nèka mon ta' èpadâpa' tako' bâdâ sè ta' paham. Yâ pala ikhtibar ghulâ akandhâ turunan. Nèka acara mantan. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Allahumma sholli ala Muhammad. Karena setrum nèka laèn, setrumma lakè' bi' binè' nèka ta' padâ, ta' ènggi? Mon rèng lakè' nèka jhâ' sakèng bhârâng nèka padâ bi' lampu è tanèyan. Lampu nèka ta' osa colokaghi, ta' osa coppaghi, ghânta girsèng ka kabellâ bângkang bhâi odi'. Lampu. Sampèyan mon nè'-kènè' jhâ' ghellâ' rajâ rèng ta' tao. Arè untuk wa-towana tok rèya. Mon rèng binè' jhâ' sakènga bhârâng, nèka padâ bân setrikaan. Onèng setrika? Setrika nèka nangghina coppaghi ghâllu. Nèka lo' langsung panas karo anga' dhi'-dhiddhi'. Setrika, tè. Terros jhâ' nanga', jhâ' nanga', jhâ' nanga', semmo panas, panas, pas cè' panassa. Nèka setrika. Abit sè panassa. Kèng mon la kadhung ollè panas sè nyama setrika nèka. Makè copna ècabut. Neng-enneng nè' kènèng ta' tao kakè. Makanya, kalau ada perempuan sampai bisa minta ka adâ' ka sè lakè', ca'èpon ulama, padâ bi' ziarah ka Mekkah. Dâ' remma cara sè minta acang Ustadz Anis, mangkèn kan marè ngajhi. Mon minta ka adâ' padâ bân ziarah ka Mekkah Madinah, kèdhi' kol 8 malem tinggal ngoca' ka Tat Samsuri, "Ka' Samsuri, iyâ, Lè', ghulâ terro minta ater." "Entara dâ' emma, Lè'?" "Terro entara ka Mekkah Madinah." Ca'na Tat Samsuri, "Apana polè karo ka Mekkah Madinah, Lè'? Makè la ka Messèr padâpa'a èko." Kol 8, kol 12 malem pas ajâgâ'ân polè, "Ka', pola jhâ' ka Mekkah Madinah sakalèyan aghi', èko." Ca'na Tat Samsuri, "Mayu, Lè', mon parlo jhâ' molè kèya pas neng dhissa èko." Sobbhu lagghu' kol 4. Ya Imamal Mujahidin, salatu wassalamu alaik. Ya Basyiral Huda, ya Rasulullah. Asar, deh. Mayu molè mon asar. Sobbhu Masjid Tarhim sanèka sè binè' pas ajâgâ'ân. "Ka', pon ghi' ta' mandi, pola jhâ' ka Mekkah sakalèyan aghi', èko." Ca'na Tat Samsuri sambi aghâr, "Adâ', Lè', tobes pesawatta èko." Iyâ mangkana adhârâ'â, tè. Jhâ' rèng ka Mekkah Madinah, aku ta'. Nèka mantan. Oleh karena itu, hadir dhân kaulâ ajunan, nèka tuan rumana senneng, ibadana rajâ. Ajunan sè hadir jhughân padâ senneng ibadana. Alhamdulillah, padâ rajâ. Allahumma. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka pernah menyatakan, "Arba'un min sa'adatil mar'i." Orèng dhirâtengnga, mon sampèyan terro odi'â senneng, terro odi'â saè, è dhunnya bhunga-kabhunga'an ka'dinto èkasango sampè' ka akhèratta Allah, maka sè empa' nèka kodhu kaandi'. Orèng mon andi' sè empa', nèka èjamin sareng Ghustè Kanjeng Nabi bhâkal senneng è dhunnya, senneng. La nèka sè ajamin Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' padâ bi' Muhammad Durjan. Mon Muhammad Durjan makè nyamana Muhammad tèngghu ghâllu, mon Jum'at mangkat di-budi molè dâ'-adâ' sandal ngèbâ sè ghântengan, jhâ' ta' nèng toro' makè Muhammad. Lah, ini Muhammad Rasulullah yang menyatakan, yang dalam Al-Quran, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyu yuha." Mon sè adhâbu nèka Muhammad Rasulullah, pastè dhâbuna bhendher, pastè lerres, ta' kèra. Ya, torè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau yang menyatakan itu Nabi Muhammad, pastè pernyataan nèka bhendher. La empa' nèka, sèra'a saos orèng andi' sè empa', ta' orèng Bhângkalan, ta' orèng Sampang, bhirâ tengnga, bhirâ bârâ' otabâ bhirâ tèmor, dan bhirâ-bhirâ yang lain, mon terro odi'â senneng, senneng, bhunga, tennengnga è dhunnya, empa' nèka kodhu andi'. Yang pertama, Rasul menyatakan, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Mon terro odi'â senneng kodhu andi' binè sholihah. Otabâ rèng binè' kodhu andi' lakè sholeh. Nèka okoran pertama, tè. Orèng lakè' nèka ruwetta kadhi napa è lowar, kèng mon molaè ka compo' sè binè' bisa macellep atè, rèng lakè' nèka lekkas marè. Èngghi napa èngghi? Kèng makè la sè lakè' nèka bhunga'a è lowar, kèng mon dâpa' ka bengkona sè binè' sè ngambâ'è nga' rèng akaca ka sè turking. Onèng kaca ka sè turking sampèyan. Mrucung, ghi. Salalu sè lakè' adhâghâng la ta' lem paju. Kèng mon sè binè' nèka atèna bhâghus, dâ' remma sè jhuwâl, Ka'? Ta' paju, Lè'. Iyâ sanèka rèng jhuwâl, Ka'. Ampo paju, ampo enten. Pasabbhâr. Mon paju tok sampèyan tako' sombong, èpa ta' paju, ma' Lè'. Sampèyan nèka sabbhâr. Tèngghâl ta' ollè pèssè, sè pentèng ollè ghânjhârân padâ. Atèna sè lakè' nèka lega, tè. Èngghi napa èngghi? Torè maso'-maso', Ka', pas èngalla'aghi aèng. Arèya, Ka', Aquana. Adâ' akuan lagi. Èngghi, ta' napa. Enten aghâjâ'-aghâjâ' dhâggi' nyangghu PAP-na bi' sampèyan. Ghulâ kèng karo ngabâlâ mon rèng apidato nga' ghulâ nèka jhâ' sakènga kendaraan, kendaraan ajhâlân, dhâddhi parlo bensin, ghi. Sampèyan kan sepèda èparkir. Nèka, langsung dâteng. Jhâ' ta' teppa' ngangka' aèng, jhâ' nong ta' dâteng aèng, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi, bherri' senneng ta' napa, pon. Bâri' ghulâ pidato neng Bhângkalan nèka pidato la satengnga jhâm bâ èangka'è dâng jhâi. Ènom bi' ghulâ, alhamdulillah, dâng jhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Padâ bân sè èrocèdhi cabbhi ghulâ molèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi sè lakè' dâteng, "Maso', Ka', maso'. Iyâ aèngnga, Ka'. Arèya ètèna, Ka'. Arèya kopina, Ka'. Mon parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'." Tako' kopina èberri'na susu, dhâddhi kopi susu maksoddhâ. Cellep, dhu, salala ajhuwâl ta' paju ghi' sè lakè' molaè ka bengkona tanya'aghi bi' sè binè', "Dâ' remma sè adhâghâng, Ka'?" "Tao, Lè', ta' paju." "Teppa' ka rèng lakè' taè kakè jâ' èko." Salala ta' paju ghi' ètaè. Engko' ta' alakè kakè jâ lambâ' polisi duwâ' sè la marangko' kèng burung èko. Iyâ makè duwâ' mon burung ghu mèlo kèya, tè. Lah, yang pertama Rasul menyatakan, "An takuna zaujatuhu shalihatan." Rèng lakè' kodhu nyarè binè. Otabâ sè la andi', yu, rajhi ghulâ bân sampèyan padhâddhi orèng binè' shalihah. Anapa para bapak, para ibu, Rasul tidak menyatakan, "Rèng bhirâ, kènga'è, mon sampèyan terro bhunga è dhunnya, mon sampèyan terro sennengnga, an takuna zaujatuhu jamilatan, kodhu nyarè binè sè raddhin." Bhunten. Rèng binè', mon terro sampèyan sennengnga, nyarè orèng lakè' sè ghântheng. Bhunten, Kanjeng Nabi ta' adhâbu ghântheng bi' raddhin, tapè soleh bi' solihah. Anapa mè' saka'dinto? Ternyata, para bapak, para ibu, orèng nèka mon akabin marghâ ghântheng, mon akabin bân rèng binè' marghâ raddhin, ternyata raddhin nèka bâdâ panyakèddhâ. Raddhin bâdâ panyakèt. Èdingngaghi, Bu', sè raddhin, cè', mon sè jhubâ' jhâ' ro'-noro', ghi. Aman sampèyan. Napa panyakèddhâ rèng raddhin? Sè partama, rèng raddhin nèka ternyata orèng lakè' ngabin ka rèng binè' marghâ raddhinna. Mungkin marghâ raddhinna sè èkabin panèka ghibâ kalowar, è lowar bâdâ sè raddhinan polè. Torè, sampèyan sè binèna raddhin, pas bhândhingngaghi bân binèna tatangghâ sè lo' patè raddhin, ghu ta' raddhinan binèna tatangghâ. Èngghi? Sanèka napso la kala tè. Ghulâ sapèdaan dâri bârâ' aghunci' binè ghulâ, dâri tèmor tatangghâ aghunci' binèna. Cang ghulâ raddhinan binèna tatangghâ, cang tatangghâ raddhinan binè ghulâ. Nyaman jhâ' rop-rop napas ghi. La karna sanèka napsona. Dhâddhi mungkin marghâ raddhin, raddhin nèka tadâ' bâtessa. Padâ bi' orèng mellè mobil, sampèyan mellè mobil nga' napa bhâi mungkin marghâ ghântengnga, bâdâ sè ghântengngan polè. Coba nyarè sè palèng jhubâ'. Dhing orèng bâdâ sè jhubâ' entar, iyâ la dântè' dhing dhibi' panabit jhubâ' dhibi' jhuwa. Artèna panabit dâpa', èngghi napa èngghi? Raddhin. Sè nomer duwâ' panyakèddhâ rèng raddhin, rèng raddhin nèka trapas. Trapas ta' trapas? Aobâ rèng raddhin nèka èkabin lè sataon raddhin. Ollè 5 taon raddhin dhi'-dhiddhi', ollè 10 taon biyasa, 15 taon jhubâ'. Sè èkabin lambâ' raddhin, ollè 15 taon dhâddhi jhubâ'. Trapas ta' trapas? Lha kèng mon sampèyan ngabin rèng binè' jhubâ', nèka serra' 70 kalè sampèyan. Èkabin lè sataon jhubâ', ila karep bâgi kènè' sè jhubâ', jâ. Ollè 5 taon, sajân jhubâ'. 10 taon, jhubâ'. 15 taon, èlang la binèna ta' nèng jhellu. Lah, abâ' jhâ' ghellâ' ongghu nèka, mon la binè jhubâ', lakè jân jhubâ' nèka, sè andi' nèka tennang, tè. Rèng binè' alakè jhubâ', sè lakè' makè malem koltung ta' molèna sè binè' ta' kèra-pèkkèra. Kakè ta' temburuwân, Bu'. Iyâ napa, Lè', jhâ' rèngan mèkkèrè paraban, tegebbhuk bân ap-saap buru kaadâ' èko. Lha makè ghântheng mon sampèyan pas kèra-pèkkèran tho' teppanè panyakèt darah tinggi. Labu jeddhing geblak stroke ollè 5 arè, matè. Tinggal makè bâ'-jhubâ' sè pentèng maserra, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Èngghi, mangkana è Bhângkalan dhaèra Sampang ghun bârâ' lao' bâdâ sèttong pondhuk kèyaè masènga' ka santrèna. "Cong, sènga', Na'. Kakè mon abinè sènga' jhâ' nyarè rèng binè' raddhin mowana. Dina makè ta' patè raddhin, sè pentèng atèna beccè' kabin, Cong." Mator kèyaè, "Apa, Cong?" "Mon karo jhubâ' atèna, mon karo jhubâ' akhlakka pola ro'-toro' oca' kennèng bâlâi aobâ, Kèyaè. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân napa èko?" Teppa' ka santrè pappa'an takaè ongghu nèka. Aobâ, tè. Èngghi napa èngghi? Adhu, mon ghi' omor 17 taon, masya Allah, cantiknya. Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Asik. Biasa nèko orkes, Pak, nèko pengajian. Cocok mana lagu, ya? Ya, taon dâteng nèko orkes, bhâi. Ghi. Jhâ' sanèka la aghârâ pangajiân nèka. Ta' ècompo' ghulâ, ta' èkamma. Mon la pangajiân nèka orèng lè-mèlèyan. Èngghi napa èngghi? Coba, hadirilah besok malam acara walimatul urus yang akan dihadiri oleh Putra Buaya. Jhâ' onjhâng, tè, rammè tanèyan, ta' osa korsè'è. Alagu ka attas, "Binè raddhin bânnya' sè terro, binè jhubâ' bânnya' sè manglo." Abinè sè raddhin tako', ta' mon èdina bânnya' sè nongko'. Abinè sè jhubâ' tako', ta' nèng ghibâ kato'. Molaè teppa' nèng ngajhi jhâ' ta' osa onjhâng. Sè è budi makè la kompoyya ghândhung, ka bâbâ, ka bâbâ, è budi ta' ngatèla' èko. Lah itu, jadi manusia itulah ternyata raddhin jhubâ'na orèng nèka ternyata bânnè marghâna kabâdâ'ânna raddhin, bhunten, tergantung orèng sè neggu' binè, tergantung orèng sè andi' lakè. Maksoddhâ, makè la andi' binè raddhin, kèng mon pèkkèranna lebburan ka raddhinna tatangghâ, maka raddhinna binèna dhibi' nèka ta' kèra èghâressa. Paham? Sanèka, tè. Orèng bâdâ bi' orèng soghi, bi' orèng mèskèn. Soghi bân mèskèn nèka aslina bânnè marghâ dhunnya. Tergantung atèna orèng sè andi' dhunnya nèka, lho. Makè andi' sapè nèng sèttong, mon sampèyan asokkor ka Pangèran, "Alhamdulillah, ya Allah, kaulâ andi' sapè, Pangèran. Nèka kaulâ mon ghi' lagghu bisa ngarè'. Bâdâ lo-parlowan kennèng jhuwâl, alhamdulillah, kaulâ ghi' èparèngè sapè, mator sakalangkong, Pangèran." Sapèna sèttong kèng atèna asokkor, maka nèka orèng soghi aslina. Mangkana al-ghina ghinan nafs, laisal ghina ghinal mal. Bânnè marghâ bânnya'na dhunnya, makè sapèna 10. Kèng mon sè 10 nèka kèr-pèkkèran, dâ' remma sapèna sè sèttong nèka terro èbelliyâ, ma'lè andi' sapè 11, nèka aslina mèskèn. Dhâddhi orèng soghi mèskèn nèka bânnè dâri dhunnya sè èkaandi'. Èngghi, makè andi' sepeda motor sèttong rantayya pegghâ' ètto'. Lha, kèng mon sokkorra luar biasa. Alhamdulillah, dina makè sepeda sèttong rantayya pegghâ' ètto', tatangghâ jârâjâ, mon ajhâlân adhârân. Èngghi. Èpakala orèng sè andi' mobil Avanza, kèng sè andi' Avanza ghi' terro Xpander. Nyèksa nèka. Manossa nèka lakar sanèka, mangkana manossa nèka ta' kèra cokop-cokop. Andi' pèssè 3 juta. Yâ, jhâ' andi' pèssè 5 juta ngara kana' ko' mellèya Jupiter. Mon andi' 5 juta ta' kèra mellè Jupiter nèka. Mellè Nmax. Mangkana andi' otang 10 ghi'. Padâ bi' orèng alakè raddhin, bi' ghântheng. Nèka bânnè polana marghâna sè binè' raddhin, sè binè' ghântheng, tergantung sokkorra orèng sè andi'. Makè lo' raddhin, tè. Makè lo' ghântheng, kèng mon atèna sokkor, maka nèka dhâbuna Allah, "La in syakartum la azidannakum." Èpatambâi bi' Allah. Tamba napana? Tamba sennengnga. Aromasa jhâ' bhârâng sè èkaandi' nèka merupakan pemberian Allah Subhanahu. Maksodda sanèka, kaulâ bân sampèyan enga' napa'a saos binè, enga' napa'a saos lakè, kor sokkorra ka Allah santa', insyaallah senneng bân bhunga. Amin, Allahumma. Karna jhudhu binè nèka bânnè pèlèyan, sè pèlèyan nèka kalèbun. Jhudhu nèka paparèng dâri ajunan Ghustè. Iyâ, pa'-teppa'an jhâ' nyamana paberri', terkadang terro konèng teppa' ka sè celleng. Terro ka sè lempo teppa' ka sè kèpa', ghi. Terro ka sè langsing teppa' ka sè cabrak, iyâ jhâ' la paparèng Allah, sokkorè. Ollè sè renjheng, alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ enga' kalandhâur. Arapa, Ka'? Iyâ mon nèmor sompao ta' osa ngala' ghâlâ, sè binè' parandhâng cokop. Andi' binè pandhâ', alhamdulillah, binè ghulâ ngèlèt, Pangèran. Arapa, Kè'? Iyâ satanèyan makè lèbâr ngarè' asapowan. Ta' osa kala' nèngkong, kala' manjheng padâ bân sè nèngkong. Andi' binè lempo, alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ cabrak. Mè' dâ' iyâ, Ka'? Iyâ, makè kasor budhu paghun lembu, Lè'. Kasor. Apa rèng dinna' rè sè èkowana? Teppa' ka sè koros, alhamdulillah, Pangèran, ghulâ terro ka sè lempo èparèngè karè kolè' bân tola ngetto', Pangèran. Arapa, Ka'? Adhu, Lè', mon andi' binè koros jâ, Lè'. Ta' wang-lowang biaya bânnè. Wah, kathokan èko. Arèya kan dhi-binè nokangè sampèyan, tè. Andi' binè koros arapa, Ka'? Adhu, tang binè jiyâ bi' ko' èghibâ lan-jhâlânan, èghibâ ka Tamberru, Lè', asapèdaan. Èghuncèng polè èghibâ ka Tabiru. Dhi Tabiru entar ka Sapolo, abâli polè ka Bhirâ Tengnga, Lè'. Haram ebban sapèda è budi ghu sèpèt sakalè, Lè', èko. Jhâ' rèngan sè binè' ngambâng è budi. Andi' binè konèng, sokkorè, alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ ta' osa mellèyaghi Citra Beauty lècèng. sè konèng ternyata teppa' ka sè celleng. Alhamdulillah, Pangèran, ollè celleng polos ghulâ. Arapa? Adhu, Lè', mon sè celleng polos jiyâ lebur, Lè', sajân lajân ojhânan nambârâ' dâ'-adâ', ghuru pas matè lampu. Bi' sè lakè' èsarè ka tèmorra roma, dâ' emma kakè, Lè', èko. Ghu ta' noro' bunte' è budina kèng ta' ètemmo. Bân polè teppa' ka rèng bhidhâ tengnga, mon teppa' ka sè celleng, jhâ' anga', hoy, ko. Jhâ' kèng mon leng-celleng ghâllu bânnè karo anga' potthon, jhâ'. Maksodda sokkor ka Allah, pasanta', ghi. Andi' binè èlongnga mancung, alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ èlongnga enga' panyonthangnga sapè. Lekkas dâpa', terros sè mancung ternyata teppa' ka sè ta' mancung. Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ èlongnga asèla. Enga' kalambhuk kennèng tèdâ', sala pèppè' pèrcat. Mè' asokkor, Ka', adhu. Cong, mon rèng binè èlongnga pèrcat kèna, ajâ pangaro, Cong. Pangaro dâ' remma, Pa'? Abit sè matè, yâ. Ajhâbâ binè engkakè, jhâ' omor 130, jhâ', Cong, ghi' ta' matè. Jhâ' rèng èlongnga pèrcat. Arapa mè' pèrcat abit sè matè, Pa'? Soalla mon pèrcat jhâ' lobângnga nè'-kènè', na'. Dhâddhi mon anyabâ serra' ghân dhiddhi', èko. Sè èbâbâi tegghu' kabbhi èlongnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Itu yang pertama. Jadi syukur ka Allah nèka pakaadâ'. Mangkana, solehah ini adalah ukuran. Bhunga menurut baginda Rasul, bânnè orèng binè' sè andi' lakè ghântheng, bânnè orèng lakè' sè andi' binè ghântheng, tapè bhunga menurut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto ketika orèng lakè' andi' binè solehah. Orèng binè' andi' lakè', la nèka bi' Allah bhâkal èpabhunga. Bhungana bânnè karo è akhèrat, tapè bhâkal apolong sampè', bânnè karo è dhunnya, tapè bhâkal apolong sampè' ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Oleh karena itu, yuk kita doakan antara kedua mempelai, Al Ustadz Samsuri, mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ lakè soleh. Amin. Amin, Allahumma. Sè binè' mandhâr dhâddhiyâ orèng binè' solehah. Amin, Allahumma. Sè lakè' mampu dhâddhi pamimpin, mimpin ngèbâ sè binè' ka lan-jhâlânna Ghustè Allah. Sè binè' mampu noro' bân atoro' sè lakè', salama sè lakè' marènta dâ' ka lan-jhâlân bhâghus. Sè lakè' imam, sè binè'. Ghi padâ bi' rèng abhâjâng bân mandhâr mantan kaduwâ nèka ahli sholat berjamaah. Amin, Allahumma. Orèng mon ahli sholat berjamaah nèka makè atokaran nèka lekkas sarmo. Mangkana dhâbuna Imam Ghazali, orèng mantan nèka mon terro saè tello' nèka jâgâ. Sèttong rejekkèna halal, nomer duwâ' ahli long-polongan bi' ulama, sè nomer tello' nèka ahli sholat berjamaah. Marè berjamaah, mon pas sampè' asalaman ka sè lakè', ca'èpon ketika arèm bi'â bhâji' nèka èkawaris ghâmpang. Amin, Allahumma. Èngghi, makè atokaran mon berjamaah la biyasa tho' nèka lekkas sarmo. Ghi' lagghu pèrèng bi' pètto' èbhântèngngaghi. Dhuhur, ta' nyapa. Asar, ta' sarmo. Maghrib, sè lakè' ongghâ ka langghâr. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ca'na sè binè', abhâjâng enjâ' iyâ èko. Aberjamaah, tempona ta' sarmo èko. Ta' aberjamaah, biyasana berjamaah, aberjamaah kèya sè binè'. Neng-enneng manjheng è du-paddhu bun mordhâjâna langghâr. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyambit tempona ta' nyapa èko. Ta' nyambit bâjâna nyambit, nyambit kèya lo'-cèlo'. Amin. Ca'na sè lakè' tompes, nyapa kaadâ' mon sadhâjâ èko. Nyapa ta' nyapa sè binè'? Polana sè binè' raka'at partama la nyapa, raka'at nomer duwâ' bi' sè lakè' pas èyèrèt laguna. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ca'na sè binè' pappa'an jâtès masudès èko. Sè binè' la cè' bhâjing. San-mèsan ka ca'na sè binè'. La san-mèsan ghellâ' marè nyambit. Amin. Ca'na sè binè', ca'na sè lakè', èberri' mon kèdhi' rèng ko'. Barokahna sholat berjamaah. Oleh karena itu, soleh adalah utama. Solihah merupakan hal yang paling penting dalam berkehidupan rumah tangga. Sehingga meskipun ta' patè raddhin, meskipun ta' patè ghântheng, kèng mon andi' atè soleh, èttongnga atèna solihah, insyaallah dhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Amin, Allahumma. Rukun sèyang, arè bân malem. Lah, coba kalau kita lihat bagaimana keluarga baginda Rasul. Rasul itu keluarga mon ètengalè sacara dhunnya Kanjeng Nabi nèka lo' ngaghungè dhunnya. Tapè dâlem kitab Bughyatul Mustarsyidin nèka èsebbhuttaghi Kanjeng Nabi nèka ta' ollè èsebbhuttaghi rèng mèskèn. Ta' ollè kabâlâ fakir, dhusa. Dhâddhi mon bâdâ orèng ngoca' Kanjeng Nabi fakir mèskèn nèka dhusa. Lho, kenyataannya Kanjeng Nabi ta' dhi'-andi' ponapa. Èngghi laèn bân ghulâ bân sampèyan. Kanjeng Nabi nèka sampè' Ghunong Uhud ètabârraghi emmas. Kèng Kanjeng Nabi ta' kasokan, andi' dhunnya èbâghi. Kanjeng Nabi nèka aslina soghi, kèng ka dhunnya ta' endâ'. Nèka lho, bhidhâ ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan mon ta' soghi nèka kèng ta' andi'. Kanjeng Nabi kèng ta' endâ'. Nèka bhidhâna. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka orèng mèskèn fakir nèka biyasana muhtaj. Muhtaj nèka bhuto. Kanjeng Nabi nèka ta' bhuto, lakar kèng ta' ghellem ka dhunnya nèka. Lah, Rasulullah keluarga yang pas-pasan, dalam keadaan dâlemma kènè', kalau Rasulullah berdiri, sèrana Ghustè Kanjeng Nabi paddhâng dâri Masjid Nabawi. Ketika asarèn, sapo'ong, saparona èghâbây sapo', saparona èghâbây lama', Rasulullah abhungo, tengngana nèka alampa dâri pappana dâunna korma. Tapi Kanjeng Nabi kehidupan yang seperti itu mampu menyatakan, "Baiti jannati," kehidupan rumah tanggaku bagaikan surga bagiku. Anapa? Makè la dhunnya tadâ' è kalowargana Kanjeng Nabi, polana sèttonga soleh, sèttonga solehah, Kanjeng Nabi nè kalowargana rukun. Amin, Allahumma. Padahal rajina Kanjeng Nabi nèka cem-macem. Bâdâ sè nyama Siti Aisyah, nèka polana èkabin bâk sè mongodâ, sè momanja. Kèng Kanjeng Nabi nèka ta' obâ ibadana Kanjeng Nabi ka Allah. Siti Aisyah nèka mon malem Kanjeng Nabi bhâjâng tahajjud, Allahu Akbar, Kanjeng Nabi dâbârâ'. Dalam riwayat Siti Aisyah nèka pas aghentang è adâ'na Kanjeng Nabi, aganggu. Karna lakar bâk sè mongodâ, sè momanja. Teppa' Kanjeng Nabi bhunten pinda pagghuna solat. Mon teppa' ka Kholil Yasin, pas dâbârâ' koltong malem, Allahu Akbar, pas aghentang, ya langsung asojud. Adâ' ruku' ènggi. Rejekkè ko. Mè' tokang sampèyan tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, itu keluarga Rasul. Soleh dan solihah menjadi hal yang diutamakan. Rukun bân arèna. Orèng nèka maghi soghi, Pak. Kèng mon lakè binè atokaran, roma sè rajâ nèka sella'. Sampèyan la malè ranjang padâ bân panggung nè. Panggung nèka insyaallah tello' kalè empa' bâdâ nèka. Ngghi. Ranjângnga tello' kalè empa', kèng lakè binè atokaran tok, makè tello' kalè empa' nèka sella'. Pantèdung sèttonga tatagguk teppa' ka pè'-kèpèng, ngoca', "Nyèmpang-nyèmpang bâuna colo' pantepok condong ajâ èko." Waduh, sèttonga nyelkèt ka bun bârâ', sèttonga nyelkèt ka bun tèmor, ranjângnga lega tello' kalè empa', kèng polana atokaran, makè la nè'-kènè' kèng mon rukun, lèncèkka padâ bân nèka nè lanjhângan dhiddhi' satengnga kalè 2 mèter. Dâ' remma sè tèdunga, Lè', cang sè binè', "Iyâ, nga' sèng biyasa, Ka', dâ' remma, Lè', kakè attas engko' è bâbâ èko." Maksodda sè lakè attas sè binè' ngampar lama' è bâbâ rè, Ka', rè. Apa kakè bâdâ iyâ tok, rè? Ta' bisa rèng biro tengnga. La karukunan. Panggilna saos Kanjeng Nabi nèka rajina laèn. Siti Aisyah nèka sakèng raddhinna sampè' pèpèna nèka mormo mèra. Makanya Siti Aisyah itu dipanggil "Ya Humaira", wahai orang yang pipinya kemerah-merahan. Min ahmara, dari kalimat ahmar, merah. Humaira, sanèka. Lha mon neng compo' ghulâ durjân lakè manggil ka binè nèka jujur kèng masakè'. Sè binè polana ta' koros, pas, dâmma'a sè cabrang jâ' èko. Polana ta' konèng, dâmma'a leng èko. Nyempit sè binè entar ka bârâ'na nong, sè lakè dâina ghânong, yâ. Nèka nyamana panggilan jujur kèng masakè'. Coba sampèyan dâ' Kanjeng Nabi, tè. Molè dâggi' ka sè binè, pas, noro' Humaira kèya. Humaira, dâ' iyâ. Nyempit sè binè, apa ghârângnga èlong èko. Maksodda ghulâ bân sampèyan, alos è dâlem dhâbu, sopan santun è dâlem ucapan, nèka biyasana nolar dâ' ka tingkah laku. Orèng mon la dhâbuna nèka ta' kasar, biyasana akhlakka nèka noro' bhâghus. Mangkana mon santrè ka ghuru nèka dhimèn diutamakan abhâsa kaadâ', ghi. Anapa? Mon la abhâsa ta' kèra langka. Adâ' orèng abhâsa, wah, nyongkottaghi cèthak nèka tadâ'. Mangkana lakè binè nèka kalau sudah seperti Rasul, ca'èpon ulama, dhâbuna saè kaadâ', maka dari segi tingkah laku nèka pastè saè. Mandhâr mantan sè kaduwâ, antara Al Ustadz Samsuri sareng rajina Ustadzah Anis Mutmainnah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadhâddhi keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, èpadhâddhi keluarga sè binè dhâddhi orèng binè' solihah, sè lakè' dhâddhi orèng lakè' soleh, sehingga keluargana dhâddhi keluarga sè senneng mulai dâri dhunnya kantos ka akhèrattèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Kèyaè Ghubâr, dhimèn. Ngèrèng sè kasokanna cabis. Ya Rabba bil Mustafa, balligh maqasidana, waghfir lana ma madha. يا واسع الكرم، سريت من حرمي ليلا إلى حرمي، كما سرى البدر في دجى من الظلم. Asareng, ya Rabba bil. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، وقدمتك جميع الأنبياء بها، والرسل تقديم مخدوم على خدم يا رب. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع. اللهم صل على محمد. Pon, nèka sè pertama. Kanjeng Nabi, kalau ada orang yang mau hidup bahagia di dunia, maka sè pertama, sè lakè' kodhu lakè' soleh. Sè binè' kodhu orèng binè' solehah. Sehingga rumah tangga akan menjadi keluarga yang rukun. Maksoddhâ sanèka bânnè pas ta' ollè atokar, para bapa', para ibu. Rèng keluarga nèka kodhu bâdâ tokarra. Èngghi napa èngghi? Mangkana ca'èpon ulama, mantan nèka karakibis safinah, padâ bi' orèng nompa' kapal. Orèng nompa' kapal sampèyan. Nompa' kapal nèka mon ghi' dâ'-adâ' bhungana lowar biyasa. Kabbhi noro' bunte', ongghâ ka kapal, kardus bâdâ sè ngamba'aghi, bâdâ sè ngèbâ'aghi, bâdâ sè natengngaghi. Dâpa' ka attas kapal, dâ'-adâ'. Pèkkèrra dhâggi' dâpa' ka tengnga tasè' cè' bhungana. Ajhâlân kapalla dâpa' ka tengnga tasè' semmo mèngghir ghi' nangan, angènna santa' omba'eng rajâ. Sè kaduwâ molaè mabu'. Sè lakè' ngoca', "Lè' pècèttaghi, Lè', engko' mabu', kakè mabu' engko' tompessa èko." Maksoddhâ, biyasa dalam kehidupan rumah tangga nèka biyasa. Mon bâdâ orèng ngoca', "Alhamdulillah, tè, ghulâ akabin ollè 3 taon ta' atokar sakalè, embo, carpak nèka." Pèrèng tek-tekatek è dâpor ta' kèng polana polong, sepeda motor mon nyeddet-deddet ta' kèng polana atembung è dâlem, èngghi napa èngghi? Tokar nèka penting, tapè harus sesuai kalabân porsi. Napa tojjhuna tokar? Tokar nèka faidana maanyar parkara sè laju. Orèng mon la amantanan abit nèka biyasa. Bi' Allah èberri' tokar, marèna tokar nèka pas anyar polè, ghi. Dâ'-adâ' sè bâji' apèsowan parè ngoca' bighina, conthongnga, marèna kastajân ko' ghellâ' ngoca' dhi' pas nèser polè. Sè dâ'-adâ' biyasa mangkèn pas ngaret polè. Sampè' sè ngoca' dâ'-adâ' sè malem padâ bi' mantan anyar ngoca' apa yâ dhâggi' yâ èko. Nyarè alasan sè terro ngoca' akhèrra ma' lè nemmo marghâ pas pè-apè nyarè senter. Kadhârina ghupo kèng sè nyarè senter sambi èghibâ senterra. Dâmma lè ta' bâdâ senter è dinna' sambi senter. Can sè binè' sè tegghu' jiyâ bighina matana èko. Yâ kadhârina ghupo jiyâ. Anyar polè. Mangkana fungsina tokar nèka ca'èpon ulama maanyar parkara sè laju, wajar bâdâ partokaran. Dhâddhi tokar nèka penting. Kèng makè tokar nèka penting, jhâ' pas tokar tok. Rang-rang saos ghi. Jhâ' lakar keluarga nèka cem-macem rèng lakè binè, bâdâ bân arè tokar tok. Kèng bân taon ngandung sè binè. Adhu. Bâdâ sè lo' atokar sakalè, ollè 3 bulân apèsa dhi' bâdâ. Dhâddhi cem-macem. Enga' napa saos. Sè penting mandhâr dân ghulâ sareng ajunan. Secara khusus mantan sè kaduwâ sareng Allah èpadhâddhiyâ atè-atè soleh. Sè binè' atè-atè solehah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Pon, nèka sè pertama. Orèng mon terro bhunga'a dalam berkeluarga terro saèya. Sè pertama, kodhu andi' lakè soleh. Sè binè' kodhu dhâddhi orèng binè' solehah. Sè nomer duwâ', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa auladuhu abrara." Kodhu andi' ana'-ana' soleh sè tako' dâ' ajunanèpon Ghustè. Lè, mon la binè solehah, sè lakè' soleh, mangkèn tinggal selanjutnya ana', insyaallah bhâkal noro' bunte' dhâddhi ana' sè saè mongghu ajunanèpon Allah Subhanahu. Karna ana' nèka, Pa', ana' nèka saè ta' saè nèka napa cang tergantung bapa' bân embu'. Mangkana rèng lambâ' nèka mon asakola bâdâ sanèka, "Hana caraka dâta sawala, mon ana' langka bapa' sè sala." Èngghi napa èngghi? Maksodda kadhi napa? Mon la rèng seppona saè, ana' nèka noro'aghi saè. Nèka nè, aèng Aqua nè, ghulâ serrèng aberri' conto nèka. Aèng Aqua nèka sanapa arghâna nèka? Anapa mè' èjhuwâl 2.000, jhâ' rèng adâ' compo' sabâk 500 adâ' rèng mellè? Sèttong alasanna nèka 2.000, polana bâddhâna ghântheng. Èngghi? Mon ta' parcajâ bi' sampèyan, bukka' totta' ka plastik, jhuwâl bân plastik, jhâ' panoro' bâddhâna. Jhâ' jhuwâl 2.000, jhuwâl 1.000 bhâi. Mon paju, ghulâ majârâ 50.000. Kèng jhâ' ngoddi kabbhi, mon paju bânnya' otangnga ghulâ. La rèng towa nèka bâddhâna ana', padâ bi' aèng nèka. Aèng nèka bâddhâna rèng seppo, mangkana rèng seppo nèka sè nantowaghi bhâghus enten ana'. Mangkana Allah adhâbu sanèka, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna syi'tum." Binè-binèna sampèyan kabbhi padâ bân sabâ-sabâna sampèyan kabbhi. Maksodda, binè èkoca' padâ bân sabâ. Orèng namen ka sabâ nèka mon terro bhâghussa bânnè tergantung bighi sè ètamen, tergantung sabâna. Makè lo' patè ghântheng sè ètamen mon sabâna landhu tombung jhulu'. Makè bighina ghântheng kèng mon tanana kajâl, ta' kèra bhâghus. Lambâ' nèka bâdâ nabbhi rasul nyamana Nabbhi Nuh, andi' ana' Kan'an. Kan'an nèka rèng seppo lakè'èng Nabbhi Nuh. Nabbhi Nuh nèka nabbhi rasul. Kèng ghârâ-ghârâ embu'eng sè binè' korang ajhâr ka Nabbhi Nuh, ta' Islam, ta' tako' ka Allah, Kan'an dhâddhi rèng kafir. Nèka Nabbhi Nuh, Pa', napa-napa polè rèng dhurjân. Bânnè rasul, bânnè kèyaè, bânnè ustad, pas sè binè' nyangnga' ka sè lakè'. Iyâ, ana' dhâddhi ab-sa'ab, yâ. È dhurjân, mon bâdâ sepèda teppa'na polisi, bânnè nolongè ko' nako'è. Sepèda apa nèng kakè Jupiter? Oh, ta' kèra ollè 2 juta jâ, kè, makè 2 juta ta' kèra èbâghi, yâ, ko'. Bânnè nolongè ko' nako'è, jâ' ghi' odi' dhâddhi jhârângkong. Sènga' mon matè jâ' bhendhem ma'-semma' tè. Pajhâu mon ngakè, ab-sa'ab kaè, ghi' ta' èbhendhem la bânnya' jhârângkong kaè. Entar nyandhâ' rèng sakè', bânnè bârâs, langsung matè. Cè' ko' tako'è, sakè' apa kakè, Bu? Komplikasi, na' engko' darah tinggi, asam urat. Adhu, dhu, dhu. Arapa? Lho, tang tatangghâ kan nga' kakè jiyâ. Maso' Rebbhu ka ma' sakè', Jum'addhâ tombes èko. Adâ' lem-malem matè kèya sè sakè'. Bânnè marghâna komplikasi, na' marghâna jantung aleddhu, sè koca'è ghellâ' ro. Lah, oleh karena itu, na' poto adalah penyempurna sebuah kebahagiaan. Sè ka'dimma ana' nèka pastè nga' bhungana orèng seppo. Mon ana' saè, rèng seppo nèka pastè bhunga. Èngghi napa èngghi? Yâ, buktèna akhir taon ikhtibar bâdâ ana' mennang lomba. Rèng seppo nèka sè atotoran marghâna ana' mennang lomba nèka sampè' 3 mènggu ta' marè. Entar ka Cèlo', "Alhamdulillah, kana' tang ana' juara tong," èko. Entar ka Jhutimor, "Alhamdulillah, tang ana' mennang juara tong," èko. Tatangghâna dâgghâ' ta' bettha acabis ka kèyaè. "Èngghi, Kèyaè, pottrana mangano lakar mennang ongghu." "Èngghi." "Juara tong ongghu." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Lomba ngakan kerupuk." Yâ, jhâ' la dhung-kadhungana, anga' nèka bhungana orèng seppo, mangkana mon ana' saè rèng seppo pastè bhunga. Mon ana' ta' saè rèng seppo jhughân mèlo ta' bhungana, mèlo ta' saèna. Pramèla dâri ka'dinto, ulama menyatakan pendidikan terhadap keluarga, terhadap anak ka'dinto bâdâ dua. Ada pendidikan qoblal wiladah atau pendidikan pranatal, dan juga ada pendidikan ba'dal wiladah atau pasca natal. Pendidikan salastarèna lahir, bâdâ pendidikan sebelum lahir. Nèka harus diperhatikan. Ana' nèka mon saè napa-napa polè onèng maca Qur'an. Antara orèng onèng maca bân ta' onèng maca saos nèka mellas laèn, tè. Èngghi napa èngghi? Mangkana Allah adhâbu, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun." Bâ' padâ'â orèng sè onèng bân ta' onèng, ta' osa dhukonnaghi, ta' kèra padâ. Bâdâ na'-kana' sèttongnga onèng maca, sèttongnga ta' onèng maca, ca'na rèng kanto bhuto èker, jahil murakkab, sala ghendheng bhughâng èkadhibi'i. Jhâ' rèngan èpasakola SD nyerrap petthèk, èpasakola madrasah nyerrap paccem. Akhèrra sè duwâ' èttongnga onèng maca, èttongnga ta' onèng maca nèka ongghâ'â ka Mekka, apolong kaduwâ, dâpa' ka pesawat bi' pramugari, onèng pramugari, tè. Èngghi makè ta' tao la ongghu lèkas marè, tè. Arè paghi' nyarè fotona bhâreng abit. Pramugari nèka ya pelayan pesawat. Akhèrra bi' pramugari sapesawat nèka èparèngè roti. Sè bhughâng nèka jhâ' rèngan ta' onèng tartib la ta' abu sakola'an sakalè. Nèka tako' ta' mèlo ka rotina pas entar ka adâ' acamak. Tanangnga polana kotor bi' pramugari pas èberri'i tisu. Lap-ellap ka'sa. Marè èberri' tisu pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènterran, "Kè, jhâjhân sè dhi-budhi ghi' buru ghu nyaman." Arapa? Sala tèpès kèyaè. Sè kemma, sè potè, Jo. Èkakan bi' kakè, abi' empa' engko'. Tisuna èpaghemmet. Sè bhughâng, jâ. Èkakan tisuna, bi' sè pènter èkabâlâ, pola korang ya èlmettas jâ kakan. Apa? Andhok rè bâdhuk èko. Ila padâ ngalap-ellap ya, apa dâggi abi' empa' sè èkakan. Saamponna dâpa' ka maktab ka penampungan è Mekka, kabbhi padâ ngakan abhung-rèbhung. Sè pènter jâ' rèngan tokang maca nèka. Akhèrra mokka' attas ngala' kecap, èbâca, kecap ABC. Ètemmo kecap ABC, èsebbit, ètotta' ngakan. Sè bhughâng pas noro' bhuntè'. Atanya atodus tang kecap mè' ghâmbhâr Mekka èko. Eh, mè' ghâmbhâr Mekka, mè' ghâmbhâr parabân, palèng kecap Mekka. Lo' atanya, èsebbit langsung pas ngakan. Marè ngakan pas ngoca' sè bhughâng ka sè pènterran, "Kè, tang kecap ghu nyaman polè." Arapa? Sala paè' kacolo' ngabuk èko. Èkem nèggu bâddhâna, bânnè bâca, "Sampo Emirone." Kakan sampo, jâ. Mon ta' bersè maghi colong, yâ. Lah, ini buktè. Orèng onèng maca saos, ta' onèng maca. Napa-napa polè onèng maca Qur'an bân ta' onèng maca. Lah, kadhi napa bhungana rèng seppo mon pas sèdhâ'ân? Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Senneng ta' senneng? Ta' osa matèya napa-napa polè matè, pas ana' ngajhi cè' saèna kèng darusan. È masjid, ghulâ bân sampèyan molè marèn tarawih jur-ngonjur, sè bapa' bul-sebbulân ko'-roko'an, sè binè' sambi pay-keppay adâ'eng roma, mokka' kalambhi kotangnga ngalto' saparo. Jhâ' rèngan panèdhiyân, panèdhiyânna karat, bi'. Enga' jâ-jâ la ketor kadhâ kèro ka dâlem ta' ghellem. Ka dâlem rapa, bi'? Bocong jhâ' la kèro, sapa sè ngabâs sèko? Yâ kèro padâ kèro, bi'. Haram jâ bânnè marghâna kèro tennyeng, marghâ sè ngabâs nèka ajanabi bânnè mahram. Sampèyan neng-enneng è compo' sambi matotok karèna kolek, sambi ko'-roko'an, kèng pottrana è masjid ngajhi. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Senneng ta' senneng rèng towana ana' ngajhi sanèka? Binè', èlangghâr binè' bunda jâ darusan kèya. A'udzubillahi minasyaitonir. Mè' aghellâ', Lè'. Lha, koca'na sè ngajhi binè' rèya. Bismillahirrahmanirrahim. Bânnè karo lancèng, bâlâghi makanè sapè pas kalowar. Ana'na sapa jâ kadhu? Ana'na Tè Suraji, Bah. Oh, kompoyya saladi ya iku. Sapora, sapora tako' bâdâ nyamana sè padâ ghi. Kèng conto nèka. Ah, cangembana. Adhu, salala orèng raddhin, sowarana nyaman ngajhi Qur'an, jâgâ buluna kolè' iku. Cang kompoyya kakè la towa, Bah, jâgâ buluna kolè'. Mon sè ngodâ rè bânnè karo buluna sè jâgâ. Buluna kolè'. Apa rèya? Nèka bhâi kabâlâ ghulâ pidato Bisru kan. La nèka. Sennengnga rèng seppo mon andi' na' poto pèlak ngajhi. Èngghi napa èngghi? Lè, ternyata ana' nèka mè' bisa pèlak ngajhi. Abâli polè, tergantung rèng seppona adidik napa bhunten. Makanya dulu, dân ghulâ ghi' kènè' nèka ada sebuah tradisi. Mon ba'da maghrib ta' ollè toron dhi langghâr kecuali adzan Isya. Sè èkalako ngajhi, lambâ' dâmara ghi' bânnè PLN ngangghuy omplong, ngangghuy tèng. Ngajhi sengkapana abit jhâjhâna ngentar ètegghu' bâng-bângnga, èsomet-èsomet èkakan. Ta' sanèka lambâ' ta' èngghi? Insyaallah mon sè kasokan nèka ollè bânnya' terros jhâjhâna nèka. Lambâ' jhârring jhâjhâna kan sanèka lambâ'. Èmaklum kona. Oh, mangkèn dhing sabhârâng kakanan, en-maenan mangkèn bânnya', lambâ' en-maenan bhârâng kan tadâ', tè. Mon lambâ' en-maenan ta' karo kèng ngangghuy kala' dâun ghedhâng, un-dâunna èbuwâng, pappana sèk, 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 panè'-kènè' èbâ' ka ghentèng, bherri' abu, bherri' aèng, ghâjâk karo jhâghân, ghi. Wal juwâlân, pèssèna dâun ribang. Mon lakè', bu lakè' laèn, lakè' nèka bun lao', abu ètompo' sèkot nong-ghunongan, pan sèkot nong-ghunongan, pas èkemmè co'-koncong. Nolès aghellâ', jâ. Sepeda motor ghi' tadâ', sè andi' karopa' kalèbun. Mon sepeda motor lèbât, ètabâng è budina, èciom bâu ro'om, bâuna ro'om ca'èpon ghi. Ta' sanèka lambâ'. TV sakampong andi' nèng ngettong, akhirna èghândhèng duwâ'ân lèka, èpettè' la satengnga jam karnyot ka dâlem dâ' è kamar ta' kowat. Pan sponsor èpatè'è. Dulu cuma seperti itu. Èngghi napa èngghi? Lah, tapi dulu itu ada tradisi, Qur'an nèka kodhu bâdâ. Pangajiân è langghâr nèka mon ta' dâgghâ' Isya ta' ollè toron, kodhu ngajhi Qur'an. Lip jâbâr a tanwin an, lip ngejjhâr i tanwin in, lip ngeppes u tanwin un, an in un. Jim jâbâr ja tanwin jan, jim ngejjhâr ji tanwin jin, jim ngeppes ju tanwin jun. Baca, Cong. Jân nan jin nèko. Ba jân jin. Lah, sennengnga ketika sudah punya anak seperti itu, sèttonga ngajhi polè. Ainakum, bainakum, buknakum, binakum, ba'nakum, banakum. Sèttonga ngajhi polè. Bismillahirrahmanirrahim. Ba jâbâ ba, ba ngejjhi bi, ba ngeppes bu, ta jâbâ ta, babi buta. Sèttonga polè. Ta jâbâr ta, ha ngeppes hu, mim jâbâr ma, ta jâbâr ta, tahu mata. Dhâddhi karo tokang sanèka lè ka embu' nèka dâgghâ' ka mèmpè senneng, èngghi napa èngghi? Dâgghâ' ka mèmpè. Lah, makanya pantas kalau Rasul menyatakan, kalau ada orang mau bahagia di dunia dan kebahagiaan itu sampai ke akhirat, sampai ke ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jâgâ sè partama, orèng lakè binè, sè binè kodhu dhâddhi rèng binè solehah, sè lakè kodhu dhâddhi orèng lakè soleh. Dan selanjutnya, kodhu èterrossaghi kalabân na' poto-na' poto sè aboror, na' poto-na' poto sè andi' èlmo, na' poto-na' poto sè bisa dhâddhi lan-jhâlânna kèngèng ridhona'èpon Allah Subhanahu. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa khulata'uhu shalihin," aca'-kanca'an bi' orèng saè, bân sè terakhir sè nomer empa', "Wa ayyakuna rizquhu fi baladih," bân kodhu andi' penghasilan, andi' usaha è dhaèrana dhibi'. Mon empa' nèka èkaandi' Rasul yang menjamin, keluarga itu pasti menjadi sebuah keluarga yang sa'idun fid dunya, sa'idun fil akhirah. Moghâ mandhâr mantan sè kaduwâ antara Al Ustadz Sanusi kalabân raji tercintaèpon Ustadzah Anis Mutmainnah èpadhâddhi keluarga sè solihin bân solihat, sè lakè soleh, sè binè solihah. Amin. Allahumma. Èparèngè keturunan-keturunan sè bhâghus sè tako' dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân èpadhâddhi orèng-orèng sè andi' tatangghâ, ahli along-polongan, ahli abis-cabisan dâ' para alim ulama, along-polong bân orèng-orèng sè tako' dâ' ajunan Allah, bân sè terakhir mandhâr andi'â ghâmpang rezeki sebagai syarat ibadah dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân sacara umum, mandhâr sadhâjâ sè hadir dân kaulâ ajunan padâ'â dhâddhi orèng lakè sè soleh. Amin. Raji-raji dân kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi orèng binè solihah. Amin. Na' poto-na' poto kaulâ ajunan mandhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Sadhâjâ sè hadir mandhâr bi' Allah èpamora'a rezeki untuk syarat ibadah dâ' Allah, tekka hajat, ghâmpang ziarah ka Mekkah Madinah, bân sadhâjâ sè hadir, samoghâ bi' Allah èpadhâddhi orèng sè husnul khatimah, matè sèdhâ dalam keadaan asango dhâbuwân, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Para bapa', para ibu sè èmoljâ'aghi Allah, sajjhâm korang sakonè', bâktona ampon lastarè asar, ta' ènggi? Nèka makè la ngajhi mon ta' abhâjâng asar, haram ta' eppo', ghi. Dhâddhi, saka'dinto saos sè bisa èsampayaghi. Korang bân lebbi dân kaulâ nyo'on sapora. Manabi bâdâ kalèro, bâdâ sala dâri sè èpadâpa', asli dân kaulâ budhu, dân kaulâ ènthèng, nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Hadanallah wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.